Yeah man, Queenie Goode a laugh at a Momo dem and di whole team a dem now. A all a dem a try bring down her relationship and ting, yuh see it. But yuh done know, Momo feel jealous over Dewey through Amari link up Dewey and a seh, yo, him want a flex wid di G and dem something deh. But Puss a mek yuh know seh, yo, Momo is a wicked girl and ting, and a just mash Momo, just mash, love mash up people life, and she deh yah talk all kinda tings bout Momo. So if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV, yuh see it. Yeah man, dem a beat Momo bad, man. Everybody a seh, yo, Momo a look clout, yuh see it. Yo, from di lady weh name Bubbles rub out Momo, Momo fraid fi go live and all kinda something. Yo, just mek wi go forward and hear weh Dewey dem a seh, yeah man. For Dewey a seh, yo, Momo a big catfish, yuh see it. So wi just forward inna di video, yeah man. Yes, mi blood brother Dewey. Yeah, mi friend Dewey. Mi friend husband. Hold on, mama. Let mi get straight into it. 'Cause mi a hear yuh seh mi fuck it and rest it and I tell yuh something, mama, inna life, yeah, enough woman mi go round and enough woman mi nuh sleep wid her, mi nuh rest mi ting inna dem mouth. Yuh see mi? And it's a reason why. Yuh get mi? Mi nuh know di reason. Mi nuh know di reason fi she. But mi a tell yuh di honest truth. Mi and her nuh go deh deh so. No intimacy. Okay, thank God. So mi nuh haffi afraid fi yuh life. Yuh understand mi? Mi a seh, mi a tell yuh di honest truth. Mama, mi never beg her no suck. Yuh see, from mi see her di first time, mi did even have it inna mi, that is it. From mi did even have it inna mi thoughts, mama, mi get it out. Yeah, because yuh understand mi? Mi a try, mi a try, hold on, hold on, hold on, mi a try show yuh something. When mi did deh a Canada, wi did a mek plans. Yuh understand mi? Mi a seh, dem a call mi and a mek plans. When mi come Jamaica, it was a different ball game. Then yuh see di more, dem, mi a tell yuh, hold on, mi a tell yuh something. Dem feel like mi a idiot inna dis, yuh know. Mi play di fool fi ketch di fool. Yuh understand? So yuh see, when she come Jamaica, yuh see all a weh she did been a tell mi, mi did done put dem back a mi already, 'cause mi done see di ball game. Yuh understand? Because and I think seh, Dewey, when yuh hear everybody start bring her down, yuh a seh, why everybody? Auntie, let mi talk. Auntie, let di man talk. Alright, talk, Dewey. But just be quiet, man. Yuh see mi? So, mi and her never go deh so. And at di end a di day too, as mi seh, personal feeling come inna dem ting. Mi nuh have no personal feelings against dem because mi never did weh deh a call mi name, so mi nuh have no feelings against none a dem. Mi just tek weh myself and mi run my ting. No, yuh see mi? So if mi feel like fi block yuh up, mi block mi family. Yeah. Well, it a go hurt because at di end a di day, mama, dem waan program mi ting and mi nah mek dem program it. And then through dem know when yuh block dem now, dem hype drop right deh so. Dem hype a go drop right down, yuh know, she seh drop right. Nobody nuh watch dem. Nobody nuh watch dem if dem nuh call mi name, mama. If she get up today and call and don't call mi name, she don't get, she nuh get 20. Yuh hear dat? One woman a cuss her from America yesterday. Seh, "Low off a Dewey now, nuh dirty ting. Low off a Dewey now." Dem cyaan low off a mi name, mama, 'cause at di end a di day, dem never get a fuck. Dem never get a suck, so dem a go siddung pon mi name no matter what. And I try like seh, a fool she never want yuh mek, yuh nuh get none. And never bum on dem. Yuh hear dat? Because at di end a di day, a man call mi one day and seh to mi, seh, because Amari, mi tell dem seh Amari link mi. Yeah. Dem a mek a big issue out a it. So mi tell dem, cyaan tell mi who mi fi deal wid. At di end a di day, mi a tell dem seh, dem cyaan tell mi who mi fi deal wid. A man link mi off di air and a seh, "Dawg, a wah gwaan? Yuh have feelings fi Momo?" Mi mek him know straight, bad man, mi nuh have no feelings fi yuh woman. I want fi a your gyal and a my gyal, so mi cyaan have no feelings. Yuh see mi? So now mi fry when mi hear dem a seh mi a catfish. A mi block unu. A mi block unu. So at di end a di day, mi nah carry no feelings fi none a unu. A unu a carry feelings. I want unu. And di feelings weh unu a carry a di block, a block unu. Mi nuh obligated to none a unu go. Yuh hear dat? Yuh hear mi a seh no, yuh hear mi a seh no, mama, mi deh up pon di road, a gwaan do mi badness. Yuh see mi a seh so. Mi deh a tek care same way a gwaan, yuh see mi? Inna real life, so. Right, that's not do it. Yuh just grudge up and think seh yuh want a clout off a di queen. Yeah, dem cyaan get no clout. Dem get a minute a clout off a di queen. Dem get a minute and dem never ever get a hour. But watch di ball game, and we all see do it, and not because you're here. Di good thing a yuh block her and a she come talk seh yuh block her. Yeah, man, a mi block, mama, a mi block every one a dem. When mi seh to yuh, a mi block every. I So mi seh, see, everything mi block. After mi nuh fraid a nobody. And a dem run this. Dem woulda pay money. Dem a put money towards mi thing. Dem don't even know mi eat, much less. I want pay money. Does she come a Jamaica, bro? Mama, dem broke. Dem broke. I want tell dem broke. Dem broke. Mama, let mi tell you something. Let mi tell you something. Any woman, from mi know myself, a woman a fly come from foreign, or man a come, dem haffi have dem money. Dem come here to leech from people. And one thing mi haffi tell dem, if yuh come a Jamaica, get this. We can ask you a question between man and God. Why Big T have on the Hitler boot? Mama, mi can't tell you, you know, people dem head for No, but and dem whosoever. And the Hitler boot, I mean, stay with Don't cry to me, bawl to God. See code deh. See, remember, well, at the time when mi blood sir, who we go for? A who we go for now? Man, I want you know. You mean seh, no look more, yeah, you know about Queen, but hold on, do it, hold on now. Go ahead, do it, hold on, do it. Yeah, now go ahead, Queen, the husband. Now go ahead, up, eh? Because yuh deh pon Tea Time, see what they are talking about. Oh, he's lying about, he's talking about wife now when him on earth should buy houses that he said. And then because she upset because you big up your See, let mi seh something to you. Let mi seh something to you. See, when dem nuh know your business, dem can't talk any. I hear that. Oh, mi nuh have nothing to prove to nobody. Bawl to God. That is it. Come on, go and big up yourself. You hear that? Just one man, oh, no, no. No, no, yuh gone Jamaica inna the Hitler. Mi seh, no, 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 every day do it come up, mi a go rub yuh. Mi seh, no, no. Mi seh, no, no. Yuh look like. Oh, so yuh come with a receipt. So she print out her receipt. She came to meet me, right? A year and a half ago. A year and a half ago, she has a business, right? And she came on my page and she commented, she said, "I'm gonna do waist trainer, but they're not ready yet." And I went and I commented and I say, "I'll check back when your waist trainer is ready." She said, "Thank you." And guess what? After 1 year, her waist trainer is ready. Yeah! Oh, thank you. So I can see the size. Thank you so much. Okay. So I will. I'm going to definitely wear it. Thank you so much. All right. Thank you. And I'm gonna keep this. Your receipt. Yes. I'm gonna be discarding this. All right. All the best. Okay. Thank you. I know Spice from Love and Hip Hop, but Grace is a whole new beast, educational. Like, you did really good. That whiteboard, you had everybody's attention. That was amazing. And, you know, it's always good to have a, I don't wanna say double personalities, but you really know, but, like, your teaching style, it's like you've done it all the time. And, like, honestly, like, I'm a financial literacist as well, and I teach as well, but I really was, you know, honed into what you were doing, and you broke that thing down, so that was amazing. Oh, thank you so much. I appreciate that. It was amazing. Oh, Grace. Thank you. I like how she said Grace. Sorry. Yes, yes. All right. I love you. Thank you for coming. I came here tonight, but let me show you. Okay. I'm starting my tea business. It's gonna be organic. All right. I like that. I have to say, I learned a lot. Thank you very much. I'm glad you did. Don't worry about the price for the planner. Just come in. There's so much to learn. I came here, I was nervous because I came here for marketing. Yes. And you did a fantastic job. And I'm gonna take that. Thank you so much. I'm gonna take that. Yeah. For the future. Yes. And I'm gonna tell you, I'm gonna be a rich bitch, honey. I'm gonna go on Instagram and I'm gonna say, I'm not even gonna say Spice. I'm gonna say Gracie. Okay, Gracie Hamilton. Listen, I'm gonna be a rich bitch. Thank you to Grace Hamilton. I love it. I love you. You're awesome. You're freaking awesome. And I'm so proud of you. We ask that we leave this place with the wisdom and knowledge, Heavenly Father God, so our basket may never be empty. Oh, Heavenly Father God, we ask that you bless the food. Oh, touch the vendor that have the food here today, Heavenly Father God. We pray for his basket in the mighty, powerful name of Jesus Christ of Nazareth, Lord God. We ask that when we leave this place, that we will never leave your spirit and you will dwell amongst us as we go. In Jesus' name we pray. Amen. industry. And when it was time to license my hands, because I had younger siblings and I didn't know if I was gonna have to come outside, I didn't want to license my hands and get locked up for it. So I decided not to go that route, and I went into the hair industry. It was something I always wanted to do. I never wanted to work for anyone or do a 9 to 5, simply because when I was growing